mar, sima lumi, sima agu, sima rotxa, sima sima mar, sima lumi, sima agu, tubarão azul, tubarão azul, tubarão azul, tubarão azul, tubarão azul. Ki pena Nha féria dja kaba Novu komesu, novu batalha, novu dizafiu Mas N dexa muita koiza fetu duranti nha féria N ta agradese tudu kes pesoas ki faze parti di nha féria. N ta agradese tudu kes pesoas ki faze algu pa N xinti nha féria ben. I N ta agradese kes pesoas ki kunpanha-m, prinsipalmenti. Nha féria dja sta na fin, mas N leba rikordason, N leba vidas ki N rikupera, N leba algus ki ta fika ku mi. Mas en sima di tudu, N kre N kre fla kabuverdianus, ka nu faze algu so pa ken ki móre, nu faze algus pa ken ki tanbe konsigi ultrapasa ô konsigi difende pa es sta li oji. N ta kridita ku tudu nha kurason ma N tive xansi di rikonhese ô konxe muitas koisas. N sabe ma kel féria ki N faze na Purtugal li ta marka-m nha vida. Ma N sabe ma N aproveita, N konxe, N prende, N presia, N valoriza, N rikonhese ki é muitu inpurtanti óras ki bu ben toma un féria. N ta torna regresa pa nha trabadju, nha luta, nha dizafiu, nha responsabilidadi. N ta torna regresa pa Luxemburgo. Mas N sabe ma u ki mi N faze na Purtugal, N skrebe-l na na nha ajenda, el sta na nha livru. I u más inpurtanti ki N kre fla kabuverdianus, nu ta nu ta kre fala. Nu ta kre kunpanha, nu ta kre djuda, nu ta kre mostra kes pesoas ki dja móre. Mas es ka ta resebe-nu el, es ka ta obi-nu, es ka ta odja-nu, pamodi dja es móre. Si bu ten pa bu da uma pesoa, da-l na vida, pamodi óras ki bu oferese-l na mórti ô na kandu ki dja móre, sinplimenti bu sta faze trósa di bu kabésa. Kabuverdianus. Ami é kel kabuverdianus ki fala txeu di prublemas ki no nu ta infrenta, mas poku obin. Oji nu tene txeu kuzas ki mi nta falaba ki sta bateu na bu porta ta flau si, mas Antonio Tavares Gomes dja flaba bo kela. Nta lembra nhos di 3 kuzas inpurtanti. Nta flaba ma Kabu Verdi era é un kural di ribanhu, é komu si fosi un kural di ribanhu, ken ki da padja ten kabritu. Kel kubral, kel kural abridu porta, ok? Kel kural abridu porta i kabritus kumesa ta sai. Ô mesmu tenpu, N ta pergunta nhos, sera ki nhos persebe motivu ki, ki kel kural abridu, kes kabritus sa ta sai i, i otomatikamenti es ta pensa si kaiar nu ta fika sen ninhun kabritu. Nton nhos presta muita atenson di u ki N sta splika nhos. Di otu ladu, N ta flaba senpri ma Afrika, Afrika ka ten dimokrasia, Afrika ka ten governanti, Afrika ten governadu, ten pesoas ki ki ta uzadu ta dadu pa es faze. Mas ningen ka obi-m. Gosi N sa ta odja kela ta kontese. N falaba na na u ke ki sa ta kontese en termus di liberdadi di di spreson. A liberdadi di spreson é ka sa ser é ka sa ser interrompidu pa ken ki sta nos frenti, mas sin é un ordi ki es dadu pa es inpidi-nu di fala. Mas anos nu ten ki ta apresia anos ki ki é pobri. I anos ki ka studa, anos ki é di país ki ta dipende di ajuda, nu ta konsigi odja, nu ta konsigi obi, mas nos é inpididu di fala. Nton é kel-la ki mi N kre txoma afrikanus atenson. Áfrika, Áfrika, Áfrika. N fala kel-la várias vezes. N txoma Áfrika atenson. Áfrika, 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 korda. Kuzê ki sa ta kontese nes mumentu é ki Áfrika dja kumesa ta korda. Áfrika dja kumesa ta korda. Si bu ka ten pitróli, si bu ka ten diamanti, si bu ka ten, si bu ka ten i, i várias objetus ki ta ki ta sustenta ô ki bu ta faze un nagósiu pa Europa, nton bu bu ta ser nagosiadu di otu maneras. Kabu Verdi ka ten pitróli, Kabu Verdi ka ten diamanti, Kabu Verdi N pode fla ka ten nada, mas Kabu Verdi ten ser umanu, ser umanu. Nton ami N sa ta fala en termu di kela, nu sta fala di di nos. Anos nu ka ta fala di pitróli, anos nu ka ta fala di diamanti, mas no nu ta fala di di nos. Anos nu ten ser umanu. Kabuverdianu ten ser umanu, ten kabuverdianu, aliás, Kabu Verdi ten kabuverdianus pa tudu parti du mundu. Enton, nos dirijentis i nos governanti i nos justiseru, es ten nos kabuverdianu pa es nagosia. Enkuantu kel otus ditadoris ta nagosia pitróli, ta nagosia diamanti, ma nos governanti ta, ta nagosia nos ki é kabuverdianu. Nton, sa txoma nhos atenson óras ki no nu ta fala pa nu presia kuse ki sta en koza. Sera ki tudu Áfrika ta nagosia pitróli i Kabu Verdi ta nagosia kuzê? N sta txoma-bu atenson pamodi ami kel afrikanu kabuverdianus ki tenta traze pa redi sosial nos prublémas ki sta na raís ki poku algen ta fala. Mas otus afrikanus dja kumesa ta korda ses prublémas sta na raís dja es kumesa ta bate na raís. Dja es kustuma, dja es kumesa ta luta kontra kel raís li. Nton anos nu ten ki ta fala di nos prubléma. Nu ten kabuverdianu intilijenti, nu ten kabuverdianu ki studa, nu ten kabuverdianus ki ta konsigi governa Áfrika toda. Ma nu ten ki ta persebe maneras ki es ta vive, kuse ki es tene en nagósi pa nu difende di nos tanbe. Anos nu ka ta difende pitróli, nu ka ta difende diamanti, ma nu ta difende nos interesu ki é direitu ómen. Kualker afrikanu, kualker kabuverdianu, e ta odja, e ta obi, pamodi ki el ka ten direitu fala? Pamodi ki el ka ten direitu obidu? Pamodi ki el ka ten direitu un justisa ki ki ta mostra ma el tene prova na mon? Ami N ben redi sosial, N txoma várius kabuverdianu atenson, ma Afrika ka ten governanti. Afrika ten governadus. Oji nu tene txeu país afrikanu ta fala kela. Ta fala kela, ta luta kontra kela, ta mostra kela i ta fla ma es ka kre mas. É kela ki N traze pa redi sosial. Kabu Verdi sta involvidu na krimis internasional i isu é verdadi. Ninhun ser umanu, ninhun país ka ta seta ki un país obriga-l seta krimi di otu pesoas. Ami N sa ta luta pa kela. N sa traze-u pa redi sosial kela ki é nos prublema di Kabu Verdi. Ker dizer, nos governanti ta faze-nu kel ki nu kre, kel ki es es kre. Anos nu ten direitu libra, ten direitu difende. I si bo bu ka difende kela, kuse ki sa ta kontese é ki bo bu sa ta manda bu fidju entra na kel braku la. Fala, mostra oji, fla ma bu ka kre. Non inporta, ka bu spera sima kel kazais ki more na Fransa pa bu ba faze uma manifestason ou pa bu bai pa bu ba txora. Kuse ki bu faze? Bu ka faze nada. Faze bu parti tanbe. Faze bu parti. Faze sima mi sa faze. Bu ten bu dor, manifesta bu dor. Bu ka sta kontenti, fala. Bu sai ma algu sta eradu, kumunika. É kel-la ki é soluson. Soluson é ka suporta ô, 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 ô sukundi tudu bu dor hum, i aguenta tudu maldadi kontra bo mesmu. Bu ben na rua, bu ben finji ma bu sta ben. Bu sta ben sin, mas kes maldadi ki bo sta karega, bu sta ta pasa-l pa bu fidju pamodi bu ka fala-l, bu ka mostra, bu ka manifesta, bu ka pidi justisa. I manhan bu ta ben dizeja bu fidju filisidadi si bo dja bu dizeja-l kaminhu ô dja bu dizenha kaminhu eradu pa el. É kel-la ki é nos éru. Ami kel kabuverdianu ki ben li ki txomaba atenson ka Áfrika ka ten governantis. Áfrika ten un un governadus, ten governadus ha ki ta mandadu pa es faze. Tipu na Kabu Verdi nu ten un dimokrasia abertu, un dimokrasia abertu, mas ao mesmu tegu, ao mesmu tenpu es sega tudu ken ki ta vota. Tudu ken ki ta vota na Kabu Verdi é segadu. É un dimokrasia ki ta fala si porta abertu bu ka pode sai. Porta abertu bu ka pode sai. Kel-la ke ke dimokrasia ki nu ten na Kabu Verdi. Ami N ta fala ku nhos kel-la pela spiriensia propi, pamodi ami kel kabuverdianu afrikanu ki ben pa Europa, ki ben trabadja, ami N ka sta obrigadu sumi krimi di otras pesoas. N ka sta obrigadu sumi krimi di otus pesoas. I kes pesoas ki kre obriga-m asumi ô aseita krimi di otras pesoas, dja sabe ma nton ma es pode mata, pamodi N ka ta seta-l, N ka ta kulabora, N ka ta patrosina, ami N ka ses koléga. Ami N ka koléga di bandidu, mi N ka koléga di kriminozus i mi N ka koléga di trafikantikus. Ami N ben Europa trabadja onestikamenti i mostra rizultadu i prova ma mi kel pesoa la. Nton ka ningen fika konfuzu, pa ningen ka fika konfuzu di maneras ki mi N ta transmiti nha live, pamodi kada un di nos nu dadu nos don di kumunika. Si bo bu studa, bu atxa ma indipendentimenti bu ten maneras di bu kumunika u ki sa ta kontese pamodi bu studa, ami N ta kumunika maneras ki mi N ten pa N oferese. Kada un ta oferese di si maneras. Abo, si bu ka odja-m ku gravata o mi N ta trabadja na obra, bu atxa ma nha palavra bu ka debe obi, rikori a kes ki ten gravata, ki studa, ki ta sta na skritóriu, rikori a es. Dipôs bu ben fla kuse ki bu oferese bu fidju. Indiferentimenti di bu sabe ma bu sta ta anda kel kaminhu la eradu i bu ta oferese bu fidju kel panda. Ningen ki konxe-m ka ta fla ma mi N ta oferese nha fidju kaminhu eradu. Ami N ta mostra-s ma kaminhu sta eradu. I N ta fla-s ma mi N ka ta dizeja-s pa es sta la. Má si es es fla-m é kel-la ki N krê, bai avontadi. Ka bu spia pa tras. Bai pamodi si rialmenti é kel-la ki bu krê, ami mésmu N ta fla-u ma é kel-la. La la, bai. Tudu nhas fidjus, tudu nhas fidjus ki sta na Europa mostra-m klaramenti ses kaminhu. Ami N ka sta li pa inpidi-s. Es krê kel-la, es bai. Ten uma koiza ki N ta dexa na mundu. Ami ningen ka ta invistiga nha morti. Ami nha morti é studadu. Tudu ken ki krê studa nha morti ta studa. Ami oji algen ta mata-m, bu ka ta ben prokura, ma pamodi ki es mata-l? Nau, bu ta rikore kuse ki N fala, kuse ki N skrebe, bu ta rikore tudu kuse ki sta en kauza. Pamodi mi N trabadja pa kel-la. N trabadja pa kel-la. N trabadja pa numeru 1 i oji N sta na 329. Ker dizer, kre dizer numeru 1 i 329. Óras ki mi N sta ta fala ku bo asin, oji Purtugal poi várius krimi na nha nómi. Prova numeru 240. Ok. Óras ki N ben fla-u si, Purtugal ainda tene krimi na nha nómi. N ta fla-u rikori prova 137. Ami N trabadja pa kel-la. Óras ki mi N fla-u ma mi na Luxemburgu N ganha justisa 5 vezis, ma mi N foi spulsu di Luxemburgu, N ta fla-u pa-u rikori a provas ki mi N tene. Pontu final. Esse é o a rikeza da verdade. A rikeza da verdade É óras ki bu luta pa bu tene, pa bu prova. Ami oji N pode fla si, N ten txeu kabuverdianus ki fla si, ki pode fla si, nau, mi N ten prédiu, N ten karu, N ten dinheru na banku. Ok, dinheru na banku ta kaba, prédiu ta ronba i karu pode straga. Má uma koiza ki ta fika na mundu, skrebe un livru, skrebe un livru di bu stória bu dexa. I kuandu pesoas prisiza di bo konxe-u midjór, es ta rikóre bu livru. Bu stória, bus próva, kuzê ki bu pasa. É kel-la ki nu precisa presia. É kel-la ki é nos vantaji komu imigranti pa nu rekori kel ki nu ka sta dadu, pa nu guarda kel ki ta ben sirbi-nu manhan. Kes kazal na Fransa móre. N ta pega na kel-la N ta mostra nhos. Kes kazal na Fransa móre. Kandu es, kandu es ta móre, talvês el lenbra di alguns kuza ki sta kontiseba na prédiu, mas ka da-s xansi di fala. Es odja fumu ta txiga nes, es xinti tenperatura fórti dimás. Talvês es tinha vontadi di fala, má es ka tevi xansi di fala pamodi es ka priviniba. Es ka priviniba. Si es éra uma pesoa privinidu sima mi, oxi dja es moreba, algen ta rikoreba ses stória. Kuzê ki es ta falaba? Kuzê ki staba en kauza? Kuzê ki es skrebe? Ki prova ki es dexa? Kel-li é un párti mutu inportanti pa ki oji nu sta ta vive-l. É un párti mutu inportanti pa nu vive-l oji. Pamodi, nkuantu ki bo mésmu dja bu sabe ma otoridadis ka sta ta libra-u, otoridadi ka sta fala verdadi, invistigason é sô pa ken ki ten dinheru. Enton faze bu párti. Faze bu parti si bu sabe rialmenti ma bu sta faze un viaji bo so dentu di karu i bu sabe ma bu vida sta en kauza. Kumunika, faze un lista di kuza ki sta en kauza na strada ku sta ba anda. Oras ki bu more pa algen ben le kuse ki bo bu faze. Enton nos tudu nu sta iguista. Tudu nos nu sta iguista. Bu ka ta faze i bu kre pa algen faze. Bu ka ta konta. i bu krê ki algen konta-u. Bu ta skundi di bo i dipôs ô ki un algen móre, bu ta bai bu ta prokura ken ki mata-l pamodi ki el móre. Bo ka faze nada pa kel-la. Bu ka faze nada pa kel-la. Faze é ki bu ten ki ta sabe ma no sta vive kel vida la i kel mundu la. Bu ten ki ta privini oji, sima mi ki sta na un prubléma. Klaru! Ami kualker ora es pode, N pode aparese mortu, es pode mata-m na kualker ora, má no me inporta. No me inporta purki ami, mésmu si N sabe ma sta algen na kaminhu ki sta ba mata-m, N ta bai na mésma, pamodi mi N sabe ma Deus ka ta dexa-l mata-m. I otomatikamenti, si Deus dexa-l mata-m, ami dja N ten di meu feitu. Dja N ten di meu feitu. Ningen ka ta para-m na nha kaminhu, ningen ka ta pô-m medu, ningen ka ta pô-m obstákulu pa N ka ultrapasa, pamodi mi N ten dôs kuza ku mi, N ta kridita na Deus I N sabe ma N sta faze pa otus. I kel-la ki é más inportanti. Kandu bo sta pensa na kel-la, nada ka ta, nada ka ta inpidi-bu di bai. Ninhun obstákulu ka ta inpidi-bu di bu pasa. Bu ten ki ta pensa kel-la, pamodi indipendentimenti di tudu krimis ki mi dja N riprizenta na Europa, undi ki própi tribunais di direitu di ómi sa ta fika dimiradu pamodi N leba tudu kes prova la. Nau, mi N trabadja pa kel-la. Ami N trabadja pa kel-la. Ami desdi primeru dia ki mi N odja algu zeradu, N privini. N privini na numeru 1 i oxi N sta na 220 i tal. Pamodi ki mi N privini kel-la? Pamodi N sabe ma no nu ten ki ta faze algus. I pa nu faze algu nu ten ki ta kumesa di zeru, di rais. I mi N kumesa na rais. Oxi N tene várias pesoas, maiorias pesoas ki ta fala vos altu tene medu. Infrentan, N fala di nha stória, tilvizon sta blokiadu, rádiu sta blokiadu, kes pesoas ki ten vós viva sta blokiadu, es ka pode fala pamodi kel-li é un algus gravísimu kóntra es afrikanu. Mas indiferentimenti di nha luta, sa ta ben bate algen na pórta, tudu nos afrikanu, nu sta ben batedu na pórta pa nu fladu pa nu korda, pamodi sô a partir di 2020 li, a partir di 2020 li, 8 país afrikanu, Dja kre korda, dja kre fala voz altu, dja kre fala di raiz. É isu mi N kumesa N ta txoma kabuverdianu atenson. Nu tene txeu kuzas pa nu prende, ma nu kontinua ku medu. Nu tene algus inpurtanti na no mo, ma nu kontinua ku medu. Bu kontinua ku medu pa txê? Ami N ka ta inporta oji. Oji N ta fla si, Purtugal, N ta fla kaba N ta prova. Purtugal kontrata finansia pa bu krimi na nha nomi. Purtugal kontrata Ministériu Públiku pa falsifika dukumentu pa pu kontra mi. Purtugal kontrata DGAI pa faze krimi kontra nha nomi, pa rizerva krimi kontra nha nomi. Purtugal kontrata Embaixada da Kabu Verdi, Embaixada na, na Luxemburgo pa faze krimi kontra nha nomi. Mas ami N ka ten medu, ami nha objetivu é informa-u. So nes mumentu Purtugal tene 4 instituison pa faze krimi kontra nha nomi, pamodi ami kel afrikanu ki dja es pu na lista. Nau, nu ten ki ta mata-l. Nu ten ki ta mata-l. Mas ami óras ki kes governantis la, kes justiseru la mata-m, ami N ka dexa nha fidju ku prédiu, ami N ka dexa nha fidju ku karu, ami N ka dexa nha fidju ku dinheru na banku, mas ami N dexa livru pa nha studa, pa nhas fidju studa, pa nha fidju studa i pa es sabe ken ki éra ses pai, ken ki mata ses pai. Klaru! Tudu ken ki é spertu sabe nha luta, sabe kuse ki N sta faze, sabe kual organizason ki sta li. Ali nu ka sta na bens di, nu ka sta na bens, bens di murais, nau, nu sta na bens, nu sta na bens di rikursus umanu. Nu ka sta na bens di, di, di objetu, dinheru, inporta. Nau, nu sta li pa nu alerta, alerta pesoas ki sta ta luta intensamenti pa es ten prédiu, pa es ten barku, pa es ten avion, pa es ten djips, pa es ten dinheru na banku, ma nada es ka faze pa ses fidju, nada es ka faze pa ses fidju. Ka ten ninhun kabuverdianu ki ta fla ma el faze algu pa se fidju. Bu faze algu pa bu fidju é prisizu bu trabadja, bu fla si nau N ta invisti na bu fidju. Bu ten ki ta invisti na bu fidju, mas di uma maneras ki bu fidju ta ben rikunhisi bu luta. Bu ta ten prédiu, bu ta dexa bu fidju ku el. Bu fidju ka ta ser uma pesoa ideal pa ba luta, pa difende se direitu, pamodi bu da-l, nen el e ka sabe mo ki el e ten. Bu ten ki ta mostra ses kaminhu, bu ten ki ta fla-s, bu ten ki ta mostra eradu pa ki es es ba skodje. Nton, nos tudu nu sta eradu. Enkuantu ki bo, bu sta ta luta segamenti, bu atxa ma óras ki bu ten un prédiu, bu ten un barku, bu ten un avion, bu tene dinheru na banku, bu atxa ma dja bu tene tudu. Bu ka tene tudu i nen bu ka oferese bu fidju nada. Bu, bu tenta fitxa bu fidju odju. Bu tenta pui bu fidju nun braku sen saída, nun beku sen saída, pamodi e ka sabe mo ku bu atxa-l. E ka sabe kuse ki bu faze, e ka ten spiriensia di vida, ma sinplimenti bu da-l pa e fika, pa e kontinua segu. Dexa bu fidju odja. Dexa bu fidju odja. Aviza bu fidju kuse ki bu faze, kuse ki bu tene, pa ki manhan e pasa e ta odja tanbe. Bu sa ta ngana bu fidju. Bu sta mete bu fidju nun beku sen saída pamodi maioria es kuzas ki sta kontese na Áfrika é pamodi nos pais. Nos pais skundi, nos pai skundi nos fidju verdadi. Nos pai ka mostra-nu verdadi. Es ka fla-nu kuse ki es pasa. Es ka fla-nu kuse ki es tene na mô. Es fika ku medu, es kontinua ku medu pa es ka fla kuse ki es pasa. É kel-la ki é nos dor, é kel-la ki é nos sufrimentu. Rezultadu di kel-la sa ta ben mórti más mórti. Kada un dia ta parse algen ki mata algen. É pamodi nos pais. Nos pais ka fala pamodi es atxa ma es ta lutaba sô pa es ten dinheru na banku, pa es ten kumida na kaza. Kuse ki es oferese pa ses fidju? Nada. I maiorias pais kabuverdianu ki ten kondisons, es ntrega ses fidju branku pa ba iduka, pa ben governa-nu. Maiorias afrikanus ki ten dinheru ntrega ses fidju a branku pa ben governa pretu. Ker dizer, anos tudu nu sta enganadu. Nos tudu nu sta enganadu. Ka ten ninhun afrikanu. ki ten dinheru, ki ten kondisons, ke ka ntrega si fidju a branku. E ta ntrega si fidju a branku pa ki branku ba inxina mo ke ta ben maltrata pretu. Ker dizer, nu sta na un mundu tristi. Nu sta na un mundu tristi. Otomatikamenti abertu, abertu pa bu skodje kuse ki bu kre. Kuse ki sta kontese na momentu. Maiorias ditaduris ki sta na Afrika.